Mot. Tadi pas nganter si Wawan, dia meluk saya, Mot. Kenapa, Kang? Kang Tisna inget istri lagi? Enggak tuh. Terus kenapa? Geli. Masa dipeluk sama cowok? Masih jauh, Bang. Masih, kenapa lagi? Tahu, tapi kan sekarang mereka lebih dekat. Udah kudu disegerakan. Gue setuju kalau soal kawin emang mesti disegerakan. Kayak si Kasmanto. Dengar-dengar dia mau kawin. Kapan? Gue gak tahu, gue bukan penghulunya. Min, kalau ada penumpang yang begitu sama lu gimana? Bah, gila kalau ada yang meluk gua gibeng. Wih, ngeri, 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 ngeri. Kalau Kang Tisna gimana? Oh. Udah makan belum? Saya teh bingung. Kalau saya beneran pisah sama Iyo, yang masakin makan siang buat saya siapa ya? Salah ngomong lo, Min. Lu sih. Sekarang aja saya kangen telur mata sapi bikinan Iyo. Pur, ini sepupu lo? Iya. Mirip. Nggak berisik lu. Ini mau kemana? Mau ke. Mau ke. Mau muter-muter lihat gedung sama patung. Kenapa lu ketawa? Lo berdua sama aja noranya, Pur. Ah, bukan gue yang Nora, dia nih. Lagian lu ngajak muter-muter lihat gedung. Malu-malu. Lama nggak? Nggak, Bang, ah, nyang. Iya, Nyak. Udin lagi jalan pulang. Din, simput lu apain? Kagak gua apa-apain. Gua cuma bilang kagak usah ketemu lagi. Ya elah, Din. Tega amat lo. Kan lo yang nyuruh gua tegas sama dia. Kalau suka bilang suka. Kalau kagak suka bilang kagak suka. Lah gua mana tahu kalau lo kagak suka. Makanya lu jangan ikut campur urusan gua. Ayo Bang Deddy, bikin orang putus ya. Putus apaan? Nyambung aja belum. Mau bayar? Mau apa, Mas? Mau beli bensin dulu. Takutnya di jalan ntar susah nyari pom bensin. Kalau kita kehabisan bensin, kamu mau dorong? Yonda tuh. Yonda tuh, yonda tuh. Bel gedes. Turun! Udah, lo tenang aja ya. Ntar saya nggak bilangin. Lo tenang aja, udah diam, diam. Panjang umur. Sini lo. Lo minta maaf sama Simput. Maafin Bang Udin ya, Put. Bilang, terserah Emput. Kapan aja mau ketemu sama Bang Udin, pasti Bang Udin siap. Iya dah, apa katanya aja dah. Bilang. Apa yang mau omongin selalu bener. Kalau gue yang ngomong salah. Sabar, Jak. Iya, gue udah sabar. Antar aku, Min. Bang ojek aja ya. Mau kau, Bang? Iya. Kenapa kau marah-marah? Kagak sih, nggak marah-marah. Suaramu, Bang, tinggi sekali. Mbak Tiur juga tinggi suaranya. Wajar, aku kan orang Batak. Kalau suara tinggi bukan karena marah, karena dari sananya, Bang. Ayo, tariklah. Tariklah, Bang. Ki, gedung-gedungnya ki. Oh, piye toh, Mas? Gedung kayak gini banyak di Semarang, toh, Mas. Gue tuh pengennya lihat tinggi-tinggi, ada kacanya semua. Terus di tengah-tengahnya ada patung. Patung Jenderal Hormat. Kalau itu ngerti. Kalau ngerti, kenapa kesini? Udah, naik. Kang, ojek dong. Mau kamu apa saya yang narik? Kang Tisna aja deh. Ayo. Kang Tisna sakit? Enggak. Masih jauh, Mas? Masih. Berhenti dulu, Mas. Kenapa sih? Berhenti, Mas. Tunggu, Mas. Kenapa sih? Panas, Mas. Hah? Udah, ayo. Cepet! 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 Dompet emak! Dompet emak! Cepet! Mak, apa yang dicopet? Dompet emak! Mana baru terima duit pesanan gue lagi. Alamak. Cepet! Cepet! Balikin dompet emak gua. Ambil kalau lu bisa, Bang. Ojek! Cepet! Cepet! Lu kagak apa-apa, Jak? Kagak, Mak. Dapat tidak, Bang, dompetnya? Dapat dong. Alhamdulillah. Makasih ya, Jak, ya. Iya, Mak. Jagoan kali kok, Bang. Hebat kok, Bang. Salut aku, Bang. Makasih, Mbak Tiur. Kang suka bola gak? Kok diam aja sih? Masya Allah, Kang. Pelan-pelan, Kang. Maaf, saya nggak sengaja. Berangkat. Ji, macet nih. Masih pengen nonton patung sama gedung. Ji. Mot. Tadi pas nganter si Wawan, dia meluk saya, Mot. Kenapa, Kang? Kang Tisna inget istri lagi? Enggak tuh. Terus kenapa? Geli. Masa dipeluk sama cowok? Masih jauh, Mas. Masih, kenapa lagi? Capek, Mas. Terus aku kudu piye? Balik aja, Mas. Lah gedungnya piye? Patungnya jenderal piye? Terus nonton TV aja. Ah, bilang dari tadi dong.